Bien le bonjour, c'est Clélès et aujourd'hui on va parler de l'album éponyme de Prophet of Rage. C'est le retour de ce genre que j'adore tout particulièrement depuis ma découverte de Rage Against the Machine, et il faut dire que j'ai suivi de très près la formation de ce groupe. Et justement, parlons de la composition de ce super groupe, créé en pleine campagne électorale où il s'affiche clairement contre la politique de Trump. Au-delà de l'aspect politique qu'on ne développera pas ici, le groupe se forme avec un ancien de Public Enemy et de Creephouse Hill, respectivement Chuck D et Be Real. Dick Gellard rejoint la formation plus tard, mais aussi 3 des 4 Rage Against the Machine, en la personne de Morello à la guitare, Comerford à la basse et Wilk à la batterie, Zach de la Rocha ayant refusé l'invitation pour rejoindre le groupe. C'est ainsi qu'après un EP et des singles, qu'ils sortent leur album éponyme le 15 septembre 2017. L'album est composé de 11 musiques plus un interlude nommé The Counter Offensive. L'album fait une quarantaine de minutes avec cet interlude, ce qui donne des musiques plutôt dans l'ordre moyen des 3 minutes 30. Et ce que je pense de l'album, c'est qu'il manque clairement De La Rocha. L'album est loin d'être mauvais, mais manque d'un lead qui tienne la route et d'un flow saisissant. Malgré le rap moyen, la direction musicale que j'appréciais dans Rage Against the Machine est présente, c'est-à-dire des riffs de folie et des parties à la basse guitare ultra intéressantes. Mais autant voir ce que ça donne musique par musique, et c'est un petit peu le but du format. Et on commence avec Radical Highs, qui commence avec un riff vraiment moyen et un rythme assez lent, qui vous fera juste bouger la tête au départ. Le flow qui arrive est assez mauvais, et la ligne de basse, guitare, sont vraiment pas mal. Pour le refrain, tout s'emballe, mais pas assez pour que ce soit impactant en fait. On discerne assez mal les différentes parties, ce qui fait un morceau assez monotone malheureusement. Le solo est toujours aussi bizarre de la part de Morello, mais il passe vraiment très bien je trouve. Dans sa globalité, le morceau est assez moyen parce qu'il manque d'impact, je pense que c'est son gros problème. On passe à Unfuck the World, qui possède un titre comme un texte explicite, comme la plupart de l'album, mais qui possède aussi un riff de départ vraiment pas mal, qui nous laisse une très bonne montée vers un riff vraiment pas mauvais non plus pour le refrain. Le flow est très bon pour le couplet avec un fond rythmé et en accord plus ou moins avec l'intro, mais le refrain en fait manque vraiment trop d'une montée ou d'une descente parce qu'il arrive vraiment trop brusquement, trop dans ta gueule comme ça, et qui aurait mérité vraiment d'une montée ou d'une descente de 2 mesures au moins je pense. Il y a encore un solo étrange qui passe encore mieux parce qu'il arrive sur une reprise de l'intro pour finir et je trouve que ça rendait vraiment très bien. Mis à part cette montée ou cette descente qui manque, le morceau est vraiment pas mauvais. On passe à la 3ème piste de l'album qui se nomme Legalize Me, qui change vraiment du tout au tout, je dirais presque, pour le groupe parce que la musique déjà est chantée pour le couplet et même un petit peu pour le refrain. C'est pas beaucoup rappé, et en plus qui possède une intro déjà assez étrange, même si les intros de Prophet of Rage et Rage Against the Machine sont assez étranges par rapport au reste du morceau. Là c'est vraiment presque une intro classique à la guitare sèche, c'est vraiment assez incongru, mais qui arrive vraiment sur un riff endiablé, vraiment un riff de folie. Le couplet est vraiment pas mal et très bien rythmé, qui s'éloigne vraiment du genre originel, comme je disais, qui est chanté. Les lignes instrumentales sont vraiment cool, malgré un rythme, je dirais tout du moins tout répétitif tout du long, et un pont sorti un petit peu de nulle part qui fait vraiment la fracture avec le reste du morceau. Mais vraiment, la musique a un intérêt dans son changement, dans ce qu'il apporte d'autre, qui est pas vraiment, la musique est vraiment pas comme toutes les autres musiques de l'album, et elle a un intérêt ne serait-ce que pour ça. On passe au single qui est Living on the 110, qui est un retour au genre après Legalize Me, avec un flow et l'intro qui sont vraiment pas mal mais manque de quelque chose, et c'est dans ce genre de morceau dans l'album que je trouve qu'il manque De La Rocha, mais le refrain arrive avec cette ligne de guitare ultra intéressante et malgré un lead pas ouf, il s'écoute vraiment sans problème. Vraiment Morello joue avec sa guitare avec un arc de violoncelle, de violon, tout ce que vous voulez, et j'avais jamais vu ça et c'est pour ça que je trouvais ça ultra intéressant. Le pont revient sur l'intro qui rentre bien dans la montée qu'il prépare, mais pour arriver à un riff vraiment des plus banals j'ai trouvé, mais le plus intéressant reste le solo endiablé que nous sort encore une fois Morello, vraiment Morello, voilà, même s'il est ultra court. Le morceau se finit sur 2 refrains pas beaucoup plus intéressants, et on aurait pu vraiment terminer sur un seul refrain, voire pas de refrain du tout, et vraiment cette musique aurait pu être plus courte je pense. Et on passe à l'interlude qui se nomme Counter Offensive, qui passe bien vraiment sur une partie plus hip-hop et non sans déplaire, vraiment j'ai vraiment bien aimé les petites 38 secondes qu'elle fait, mais ça reste un interlude et du coup c'est pas assez long et nous propose rien de plus au morceau.
On passe du coup à la 6ème piste qui se nomme Hail to the Chief, qui possède une basse ultra présente dans le morceau avec un flow pas assez impulsif, là où il manque vraiment De La Rocha. De La Rocha, si t'avais été là, ça aurait été ouf. Après, il possède quand même une montée vers un refrain qui est très bonne. Ce dernier ne passe pas forcément très bien, car il est trop comme l'intro, c'est le refrain qui est trop comme l'intro. La deuxième partie reste assez identique à la première, et le pont arrive à installer une certaine tension, mais beaucoup trop vite estompée. Mais il y a quand même le solo qui arrive, et c'est ultra intéressant, et donne vers un refrain plus rapide et plus rythmé, et là vraiment le morceau explose, qui donne vraiment un sentiment d'accomplissement à cette musique. La musique dans sa globalité est vraiment bien, mais c'est vrai qu'avec le refrain qui est trop comme l'intro, j'avais un petit peu peur, et le flow qui était vraiment moyen, mais la musique reste quand même vraiment cool, je l'ai bien aimé en tout cas. Arrive ensuite Take Me Higher, qui est sans doute un des morceaux que j'ai préféré dans l'album, qui possède une intro en mode double croche à la façon espagnole, et qui fracture énormément avec le reste de la musique, mais le couplet est ultra funky, et il m'en faut pas beaucoup plus pour aimer, hein, vous me connaissez. Le flow qui accompagne le morceau est pas parfait, mais se défend très bien, j'ai trouvé, et le refrain revient très vite avec une partie de guitare ultra intéressante. Mais arrive une descente à la guitare saturée, et ça a beau fracturer, ça rend vraiment très bien. Et puis il y a le solo qui est digne encore une fois de Morello, et vraiment très bon, voire un de ses meilleurs, je trouve vraiment un de ses meilleurs solos de la part de Morello. La direction funky n'est pas la seule chose qui tient le morceau, vraiment, enfin, faut pas croire que juste parce que c'est funky que je vais kiffer. Il y a vraiment pas mal d'autres choses qui vont tenir le morceau, qui en font un des meilleurs. On passe à Strange in Numbers, qui possède une intro qui fracture une nouvelle fois, hein, comme d'habitude, avec le couplet. Couplet intéressant mais qui manque d'impact, même en installant une tension pas mauvaise, mais pour se finir sur un riff et un refrain trop saturé à mon goût. Le refrain installe aussi une autre tension tout de son long, en fait, installe vraiment une grosse tension, mais ça se termine vraiment trop simplement. Par contre, le deuxième refrain, quant à lui, se termine très bien et se déroule avec des variations vraiment très bonnes. La tension est moins palpable, mais les variations sont vraiment bonnes. Le pont reprend l'intro et se termine sur un refrain, et le morceau se termine là. J'ai trouvé que le morceau était peut-être un petit peu court dans ce qu'il voulait faire, vu la tension qu'il pouvait mettre dedans, et qui se terminait trop simplement, et je trouve ça, excusez-moi, vraiment dommage. On passe à la 9ème piste de l'album, qui se nomme Fire a Shot, qui possède une intro lente, un petit peu comme le premier morceau de l'album, et donne sur un couplet avec une partie basse entraînante. Le problème, c'est que le refrain n'est pas du tout intéressant, avec le flow ou juste la partie instrumentale. Après le refrain, on retourne sur l'intro, ce qui fracture beaucoup, et on repart sur le même duo couplet-refrain. Le pont avec le solo n'a pas grand intérêt, ne serait-ce que mettre une tension qui s'arrête net vers un refrain, donc ce qui est une erreur à mon sens, qui repart ensuite vers la partie de l'intro et se termine là. Le morceau est beaucoup trop simpliste et n'est pas recherché du tout, à mon sens, ce qui fait que c'est sans doute un des pires, entre guillemets, morceaux de l'album. On passe à Who Owns Who, qui possède une intro assez répétitive, vraiment tout le morceau est assez répétitif, parce qu'il possède un riff vraiment assez court, et donc cette intro qui donne sur un couplet et un riff assez sympa, mais tout aussi répétitif. Il y a une jolie montée vers un refrain rock et rythmé, et très bien accompagné par le lead, là j'avais rien à redire. Le couplet manque de liberté dans son riff, et dans son flow aussi, et comme je le disais pour Imagine Dragon, le flow doit pas être propre, il doit être libre. Mais le refrain arrive quand même à corriger le tout, le refrain porte la musique, malgré un peu trop de répétition aussi, encore une fois, un riff assez court. Le solo de Morello arrive aussi à s'inscrire très bien dans la continuité du refrain, et se termine sur une note tenue à la guitare qui est assez simple, une musique vraiment moyenne j'ai trouvé, parce qu'elle était vraiment simpliste en fait. On passe à la 11ème piste de l'album, qui se nomme Hands Up, qui est sans doute une de mes préférées, encore une fois, vers la fin, qui possède une intro ultra rythmée, avec un riff et des hands up vraiment très bienvenus. Le couplet est vraiment ouf, du début à la fin, pour donner sur un refrain comme l'intro, mais ça dérange pas du tout pour cette fois-ci. Le deuxième couplet est bien accompagné, et la montée est vraiment cool, pour donner sur un refrain alternatif et un solo assez mitigé, parce qu'il coupe vraiment pas mal avec le rythme. Vraiment le solo était pas ouf, j'ai trouvé sur cette musique.
Le morceau a la bonne longueur, vraiment, il est pas long, il fait 2 minutes 39, mais il a vraiment... Le rythme force un petit peu à ce que la musique soit un petit peu plus courte, et franchement, même si on pourrait se dire c'est dommage qu'elle soit pas plus longue que ça, il y avait vraiment pas de quoi rajouter par-dessus, la musique aurait été trop longue par-dessus, on aurait vraiment répété, et pour moi, je trouve vraiment que c'est la meilleure de l'album, je l'ai vraiment kiffé, quoi. Et on passe à la 12e et dernière piste de l'album, qui se nomme Smash It, qui possède une intro classique pour donner un couplet rythmé, mais avec un flow moyen qui nous fera juste hocher la tête de haut en bas, mais vraiment rien de plus. Le pré-refrain est assez étrange pour donner un refrain assez intéressant, mais sans plus. Le deuxième refrain se dote d'un flow pas vraiment bon, et suivi encore du même pré-refrain. Le refrain s'offre quelques libertés pour donner un solo qui passe crème en premier lieu, puis s'emballe un petit peu trop à mon goût, et donne de nouveau le même pré-refrain, et se termine par un refrain, et c'est là qu'on voit que le morceau s'enferme avec ce qu'il a fait avant, et ça donne quand même un des pires morceaux de l'album, je trouve. Pour conclure, parce qu'il faut bien conclure, il faut foncer vers cet album si vous avez aimé le travail de Rage Against the Machine notamment, et si vous aimez une petite once de changement avec Legalize Me. L'album fait tout de même de fausses notes avec certaines musiques, mais est très fidèle au genre et apporte même de nouveaux monuments avec pour ma part Hands Up et Take Me Higher. Quoi qu'il arrive, foncez l'écouter déjà sur Spotify ou Deezer et faites-vous votre propre idée. Sur ce, je vous dis à plus, ciao!